Vita, kaj pa ti gledaš? Kaj gledaš, povej? Morski lev. Hrani se, ja? Kaj pa je morski lev, povej očku? Riba. Ribo je morski lev. Super. Zelo lačen morski lev. O, poglej ga, poglej ga. O, kakšna hitrost. Poglej ga, kaj bo naredil. O, poglej ga. O, bravo. O! Bravo. Zaploskaj mu, Vita, zaploskaj. Tako.